Naki gwakorete okaboka ogateba inche nali butterfly. Yeah, ekero narenge omwana omosinini, nigo nanchete kobwata ebiwangwa. Nyasae kwarorire rero namanyire ebutterfly ase ekegusii ng'a ekewango ekorokwa. Ekewango. So, ekero narenge omoke at least sometimes back, nkabwata ebiwangwa, nkabibeka agacontainer ime. Natagete gotuga ebiwangwa, you understand? So, ogotuga koria kwane ebiwawa ebiwango biare gokwa. So I was a very bitter man. Nkobwate unajua kobwata ekewango otari gosoka. Tari rahisi. Tari rahisi. Nabibwatire eseason naende bibwate eseason omanyete. Yeah. Eseason eye nabibwatire, nabibekire agacontainer iga biaku. Mhm, biaku. Bono omong'ina okonyora oyekire engaki eyio ng'inyote igo aiyegete omochere, na ebiasi which was my favourite meal back then. Yeah. Ntarachenjia efavourite meal. So akanangeria bono ng'a togocha oragere, Bono inche mbwate obororo ng'aki, ng'aki ebigwango biane Ebigwango biakora biao ki? biakure. Bikwete, kwarora? Omanye goteba nyabigwangwa, otagocha oyiiii Oragere. oragere. So when I was ekero nadi ni nadiscoverete nimbwate etalent ya ogotera, nkaa ngateba okay how how will I embrace this talent, ngateba bono lazima omanyete kwamanyire nobwate etalent, bono nkorigia one erie erieta ria obosani. Bono ase okorigia erieta ngateba in a way of honouring my mother, Ngateba Ali Butterfly Nyabiwangwa. Albert, Albert, Albert is my real name. Yes. Butterfly is like I'm honoring my mom. Ali Butterfly. Butterfly. Sure. Wow. Ase eng'encho akorogete Nyabigwangwa. Nyabigwangwa. In short, the name comes from the mother. Yeah, it came yes. from my okay. mom.